dokter muda dari Fakultas Kedokteran Universitas Al-Herat Palu. Baiklah, di sini saya akan memberikan edukasi mengenai TBC. TBC adalah penyakit infeksi paru-paru menular yang disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis. Kuman TBC dapat menyebar melalui air liur dengan cara batuk dan bersin. Ketika kuman Mycobacterium tuberculosis terhirup oleh orang lain, maka di dalam tubuh kuman akan dilawan oleh sistem imun atau daya tahan tubuh. Jika seseorang dengan daya tahan tubuh rendah, maka akan mengalami gejala penyakit TBC. Apa semua sih tanda dan gejala penyakit TBC? Yang pertama, batuk lebih dari 2 minggu. Yang kedua, batuk disertai dengan darah. Ketiga, keringat dingin pada malam hari disertai demam. Yang keempat, nafsu makan menurun. Yang kelima, penurunan berat badan secara drastis. Siapa semua yang berisiko terkena TBC? Mereka yang kontak erat dengan penderita TBC, para perokok aktif, lingkungan tempat tinggal yang padat dan lembab, penderita HIV dan AIDS, peminum alkohol, bahkan usia lanjut dan penderita diabetes mempunyai resiko tertular TBC. Tak perlu khawatir, penyakit tuberkulosis atau TBC dapat disembuhkan. Segera kunjungi puskesmas atau fasilitas kesehatan terdekat. Petugas puskesmas akan memeriksa dahak Anda untuk memastikan apakah ada kuman Mycobacterium tuberculosis di dalam tubuh Anda. Ikuti pengobatan dengan tuntas. Minum obat antituberkulosis secara teratur sesuai anjuran dokter. Penting untuk memiliki pengawas minum obat atau PMO, kontrol pengobatan secara teratur. Penyakit TBC dapat dicegah dengan cara mengikuti program imunisasi BCG ketika masih bayi, memastikan udara segar dan sinar matahari masuk ke dalam ruangan, menutup mulut menggunakan sapu tangan dan tisu ketika batuk, dan tetap menggunakan masker. Menjaga kebersihan rumah dan lingkungan sekitar. Makan cukup asupan bergizi untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Dan tidak meludah sembarangan dapat membantu mencegah penularan. Cegah penularan TBC pada keluarga tercinta. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.